Wetin dat? Wɛl, dis wan soba, bikɔs di Pujehun District Descendants Global de kam ɔp wit di all white dress code dinner, Satide, January 5, na di Bintumani Banquet Hall insay di Bintumani International Conference Centre na Aberdeen, ɛn i go bigin 8 o'klɔk na nɛt. Di distinguished Grand Chief Patron na by donation. Di patron double na 1,500,000 leone. Patron single na 1 million. Regular na 250,000 leone. Di MC dɛn na Hawa Toure ɛn Patrick Lamin. Desmond Beya, AC Kane ɛn plɛnti ɔda kɔmidian dɛn go de de. Dallas Bantan ɛn ɔda atis dɛn lɛk K-Man ɛn Chewing Gum go pafɔm. Fɔ tikit ɛn ɛni ɔda infɔmeshɔn, kɔntakt Betty Jalloh na 076 611 305. Awa Ba Toure na 076 824 899. Annie Monica Lamin na 076 751 181. Mariama Latif na 076 668 914. Ɛn Patrick Lamin na 076 759 287. So nɔ fɔgɛt o, di Pujehun District Descendants Global de kam ɔp wit di all white dress code dinner, Satide, January 5, na di Bintumani Banquet Hall insay di Bintumani International Conference Centre na Aberdeen, 8 o'klɔk na nɛt. See you when we see you. Wetin dat? Wɛl, dis wan soba, bikɔs di Pujehun District Descendants Global de kam ɔp wit di all white dress code dinner, Satide, January 5, na di Bintumani Banquet Hall insay di Bintumani International Conference Centre na Aberdeen, ɛn i go bigin 8 o'klɔk na nɛt. Di distinguished Grand Chief Patron na by donation. Di patron double na 1,500,000 leone. Patron single na 1 million. Regular na 250,000 leone. Di MC dɛn na Hawa Toure ɛn Patrick Lamin. Desmond Beya, AC Kane ɛn plɛnti ɔda kɔmidian dɛn go de de. Dallas Bantan ɛn ɔda atis dɛn lɛk K-Man ɛn Chewing Gum go pafɔm. Fɔ tikit ɛn ɛni ɔda infɔmeshɔn, kɔntakt Betty Jalloh na 076 611 305. Awa Ba Toure na 076 824 899. Annie Monica Lamin na 076 751 181. Mariama Latif na 076 668 914. Ɛn Patrick Lamin na 076 759 287. So nɔ fɔgɛt o, di Pujehun District Descendants Global de kam ɔp wit di all white dress code dinner, Satide, January 5, na di Bintumani Banquet Hall insay di Bintumani International Conference Centre na Aberdeen, 8 o'klɔk na nɛt. See you when we see you.